Ecche Subho Probhat Bono upolokke Topobon Oronno Kutiror ayojon onusthan poile bego poile mui Bhogoban Buddhore bondona gorongor. Tar poredi mui bondona gorongor amar porom pujoniyo Boro Bhantere. Ar ecche onusthanot uposthit ar bekkunor porom pujoniyo sroddheyo Progolongkar Bhante soho uposthit, Jinopriyo Bhante soho uposthit bhikkhu songhore mui bondona janangor. Ecche onusthanot uposthit amar dui sommanito sodosso Rangamati Jela Porishodor Babu Debo Prasad Dewan soho uposthit murubbi, headman, harbari, chairman, jidukko agon, ei elakar mai murubbi, baro hille hille mor song somajje, jigun mor boyojesto mui tarare mui somman namaskar janangor, ar mor jigun boyos koristo mui bekkune mor shubhechcha janangor. Bekkune mui ei Probarona Purnimar aro nuo guri shubhechcha ebong obhinondon janangor. Asole ami hi hotte hi hom thik hoi no parongor. Mui idu bohut bojor age ecchong. Prai toma 17 bojor age ecchong mone hoi, Bhante ekbar ecchong. Mui jiyen dei jiyong siyen ei roiye ejei. Moro hobar harap, mo dol loi homota noi je, mui sekke hissu Bhantere sahajjo guri no parong ge. To mui aja gorong, ami jodi samne jodi homotat jei, ini otte unnoyon prottekkani jinis otte homotar bepar. Ikku unnoyon manjore sahajjo gotte gele homota dorkar te. Homota no pele hintu haro jone sahajjo goron, iyen otte bastobota. Ar ek dagi adonde mui se mui tara hingsa no gorongor. Jigun homotat jan, tarattun daitto agede, kortobbo agede elakar unnoyon, iyen obossoi mui mone gorongor. Hintu tara homotat jeinei jodi no goronde oi, iyen hobar hissu nei, iyen ottonto durbhaggo de ai. Mui ekkan hoda hobar sangor, ami bekkune je Buddho sasonor prarthona guri di noi, amattun hom sahoj nei, ar baba. Ei dejot ami Buddho sason prarthona guri di, iyen hom hoda noi, iyen bekkune hintu bhabibar bisoy. Ami ekkana hoi di noi, joy Buddho sason, Buddho sason firi ejok, ami bar bar prarthona guri. Ei hodaganor hintu ekkan meaning age. Ei meaning otte Buddho sason ami prarthona guri di hitte. Buddho sasonot jonmiye hinei ami Buddho sason prarthona guri di. Ecche jodi Buddho sason ami prarthona guri, Buddho sasonor riti niti jodi prarthona guri, tale ami obossoi Buddho sason firi pebong. Buddho sason firi ele amader bekkani nischit obo. Nirapotta, khaddo, basosthan, bekkani bhante gune gome thebak, ami gome thebong. Itte otte Buddho sason. Hintu ekkan rastro hi Buddho sason sombhob? Tobu ami sahoj guri hintu bade rai loge loge hoide Buddho sason. Amar guru honna, amar Buddho, amar ei bhante gun ecche Buddho sasonor probokta. Tara Buddho sason prarthona goron hene ami ecche bekkani hoda hoiche. Ei Buddho sason prarthona guribar pijondi amar ekkan hetu thanar dorkar age. Ei Buddho sason ecche ami Buddho sason rokka goritte ami ecche bhante gun amare netritto dedon, siyan amattun hintu protistito gorar dorkar age. Ami jodi se podot thedong bekkune, je bhante je Ponchosil paledong, ami jodi nyay niti gottong, Buddhor achoron gottong, Buddho dokke Buddho, ami Buddhist ole hi obo, ami hintu amattun kayik manosik bhabe amattun hintu Buddhist obo, jiyan amar kolyan korai. Ekku hintu sini dega no jar. Se dega no jar hintu amar moddhe hintu ohoroho amar rajnitik moddhe ekkan didha bibhokti, dhormor moddhe didha bibhokti, ini hitte edo? Ami jodi Buddho sasonor protyokho protyasi oi, ami jodi sei, se Buddho sason to obossoi firi ebo. Te amattun ekku upolobdhi goribar bishoy age. Ei je Moddhopodor hoda hoi amar Deboprasad, iyan otte sobcheye mongoljonok. Buddho sason otte sobcheye moddho sason upojogi goronor dorkar age. Ei hodan hitte hongor? Ami dhori ne bame jei no parong, dene jei no parong. Ami Buddho sason jodi protistha gotte oi, Moddhopodot jebonge. Moddhopodot otte niskontok, mane ami bipodot no poribong. Hitte hono jodi pokkhopaditto guri, amar moddhe ekkan iye hom, bibajon sristi obo. Mui iyan bistarito rajnoitik bhabe ullekh no gorim, amar ekku Moddhopodor asroy grohon dorkar age. Ami jodi Buddho sasonor hoda hoi, ami ja ham te guri no parong. Mo ham rajniti gora, mui rajniti gorim be. Mo ham to bebsa gora noi. Bebsa ino rajniti noi, ekku bekkani seder beder oi jiyegoi. Ekku bebsa ino rajniti goron, rajniti ino bebsa goron. To seder beder oi no jebo na. Ekku bhante dagi ham, bhante dagi ham jodi ami guri di, siyen hi obo? Bhante dagi, bhante dagi ham guribe. Bhante dagi ami bichar guri paribong, honodin no paribong. Itte mui jeddur dhormo hobor no pang. Ecche jodi bibajon sristi oi, hoda hoda hongotte. Ami jodi bhante dagi hamani guri, tale to bibajon sristi oi. Mui je hoda hobor pangor, ami je Buddho sasonor hoda hoi, ecche ami ham bhag guri na. Bhante gune ham bhante dagi gottok, ama ham ami guri na keno. Hintu bhante dagi hamot jodi ami jodi jorito oi, mui mongol mone no gorong ki oi. Ami jai guri na keno, bhante dagi mongol gottok ar omongol gottok, siyen taro daitto, kortobbo, siyen taro bepar. Ami tara bichar guribar hono hetu nei, mui jiyan mone gorong ai. Ite bhante dagi ecche 227 nani. Bhante dagi jao dagi 227 sil palan. Rongor pindon ami hi tara dokke paribong. Ami to ekdin thei no paribong. Hoda hoda hotte tara ei je ekkan nistha sade dhormo prochar gotton, banijjo don, ini hi hobo dode. Hintu tabiyo bishoy do. Ei je tara no thele amar hi olode? Ami no thele tara hi olode? Iyan olode porospor ongo ongo joto. Bhante dagi tore tigi tha poribo, amattun jat tore tigi tha poribo. Tui je jani amattun hintu upolobdhi gora proyojon age. Ar mui sob somoi je dhormo hoda hom, bibhajon hoda hom, siyan dorkar nei. Bej hoda hola gele pondito dorkar noi. Kichu kichu somoi hintu mono dorkar age. Mui ei hoda bar bar ekkan hoda hongge, mui iyen upolobdhi gorongor, mui iyen bekkune hong, iyen hicche, pore aro nuo obo siyen hobor no pem, tarpor mui hoi pem. Hodokkani agede silence, nirobota, jiyot uttor nei. Ar jiyot uttor dibar age siyot olode smile, ekkere ajibede, siyot uttor age, siyot hintu somoyan no, te tara uttor de. Ei diyen jinissan hintu amattun hudu rokka gora puribo. Silence, nirobota. Jiyot uttor age, uttor dibar somoy nei, siyot olode, jiyot uttor nei, siyot olode silence, nirobota. Jiyot uttor dibar age somoy nei, siyot olode smile, tui ajibede, siyot uttor age. Prottekkan jinis somoy bepar. Mui mone gorong, ami jatto hintu, Jummo jatto hintu horodin morto, ei Buddho jatto hintu ei Changmaguno, ami jigun Buddhist agi, tara hintu ar jibonot morto noi. Ami ekku desh bideshe sore puri, hintu amar pran hotte reflection. Amar idu hotte jidu jonmo, idu amar ekkan andolon. Prottekkan jinis. Ami rajnoitik bhabe jodi sason guri, ar rajnoitik bhabe jodi ami andolon guri, siyan onno jinis. Hintu Buddho sason protistha bhabe andolon hoda noi. Buddho sason hotte ohingsa, moitri, koruna, mudita, upekka hoda oi. Hintu te Buddho sason hoda oi. Amattun hintu hom sahos na hotte. Ami Buddho, ei dejot hintu Buddho sason magi di. Iyen tumi bekkune bhabi eccho. Ami bhante hore je Buddho sason dirgho dirgho ko no hoine bekkune. Iyen hintu hom sahos ekkan rastro moddhe jodi Buddho sason hoda oi. Tarpore ami ecche Buddho sason amar Gautam Buddho, Buddho sason sei sason hoda hotte. Iyen hotte hintu ekkan hi hom, mane technical ai, poddhotigoto iyen hotte ekkan hi hom tor, ei hi hom tor, iyen hotte mui tomare jiyen bujo, iyen hotte ekkan ছদ্মবেশী arale hoda oi, jiyen protyokho guri pari, jiyen porokho guri pari, ami Buddho sason hoda oi. Mui ar boktobbo dirghayito no gorim. Amar ei je bekkuno prarthona hotte ami bekkun aro milito oi, bhante ami bekkun milito obong, ami bekkune age duro firi jebong. Age boro bhante iyen jani ami dhormo gocche, kormo gocche, porisimon gocche, ami siyen amar hridoyottun upolobdhi ok. Ami jiyen prarthona gori, bhante prarthona gori, ar bhante jiyen prarthona gori, tara bekkune prarthona gotto, amar je jagar unnoti ok. Bishesh gori je goto Matirangat, Agartala je ghotona oye, iyot to durbhagyojonok. Ghotona mui rajnoitik bhabe no hom, mui ei hodan hom. Iyot rape oye kina othoba nirjaton oye kina, jiyen bishoy ecche. Rape oye kina othoba nirjaton, iyen kintu porospor, porospor birodhi gore oi. To mui hom bhai, rape ole oporad, nirjaton ole oporad, duno oporad, iyeno to sasti no. Iyen ekkan susto todonto gora usit. Mui rajnoitik neta ijebe hom, samajik kormi ijebe hom. Mui bekkunottun aja gorong, ami bekkune ekkan sobab uddog oibo, nuo bojor amar Probor Purnima ejer, samne ami porichchon prodan guribong. Buddho sasonot jai hok, ami bekkun gom oi thei, ei paralle murubbi bekkune agon, bekkune ami ekkan somane thebong, duare thebong, milimiji thebong. Je ekjono bipodot ekjon thebong, iyen tumi bekkune kamona goribe. Ar samne jodi ami jodi dol homota dei, mui obossoi elakar unnoyon chesta gorim. Tumi bekkune tumi Buddho prarthona goro, amar jai bekkune joy joy hok, Buddho dhormo unnoti hok, ami bekkune jai egiye jai pari. Sitte mui bekkunottun bor magi nei, mor songkipto boktobbo iyot sej gorongor. Sabbe satta sukhito hontu, jogote sokol prani sukhi hok, sukhi hok, sukhi hok.